Balijan along Karbi United Welfare Association amahang kipat hekpon. MSC sang pikadom terang piari dengpen loke chale amumara tumaphan cycle kiron. Serdihun English High School along library kangkupon. Karbi long life adap abirta ke lang aradon aphan setami nilisami juli bepe hin pen adap ke me kardom bajariklo kardom pina birta ang don pen arjuik tha. Phaikuni ni phaikre ke thomarni lakhain ko rahini Borjan constituency ke parlo Dimapur Nagaland aduya hoyalong ke do rongin ko rahini ara ratum chingrum si aduya hoyalong le phelang lapen kapre ka kisung pen kacharai kompon thek je phan mate longle ki thile pen kacharai paruhum atum kanglum tera joksi sai jokje Karbi United Welfare Association mate kuwa puwa mahang pathek ponlo lason se Balijan tourist lo chalong ada por phai kep malompen a hoi ke do Karbi atum chingrum si isi arsik jit kachingwai padopon Mayalong kato ka beche don sarpen Maiphu Chandrakathar Dun Maiphu Bangpli Kongchun Bang Chris Rongphar Abarim Borjan VDC Chairman Rapchun Bang Bangpli Lapen Bang Pharop Pho Atumaphan Executive Member Ingwai Ponlo Adun Thu Rohini Be Kachari Pona Mayalong Rong Inkora Hinia Rong Asar Lapen Sorkari Gaungbura Mate SGB Bangpli Atum Doan Lapen Rat Chingrum Si Longli Phelang Kacharai Kom Japhan Karbi United Welfare Association amahang kepat hek ponalong chetong donlo Pinpur me pinangan atum kai keta Borjan constituency ke parlo border along le ki thije aphan angtan pen ke bangatum ame kachibilor ke dopi ga jok lapen ame reng lor long le ki thi paru hum pen kachepa jok dun thek je long kache song dun je phansi bang so song jasemet pet amahang pathek ponlo posi birta ripon long Bokajan penanam terang Karbi long live Osomaratum loke charle ahin anso se ke paprang dunjia phan Chief Minister scheme pen school osomaratum aphan kedam ke bang ke joy ke jabar sai phan pu ke panong pia cycle ake joy pen MSC sang pika dom terang peri deng pen ke ron pon Lason si patumi phaikuni ni phai kre ke thom arni ada por phai sir ke ba por pen lakha inko rahini Sarupathar MSC constituency ke parlo mate Bokajan subdivision angkang number adarsha long ke do thongnok English High School along sirkep angdeng ke chali boma somaratoma phan MSC sangpi kadom terang peri deng pen ake joy pen cycle pipa jodon Sonsi Assam Sarkar pen quality education ke padoponji aphan bumatha ponsi prejama school along ake joy pen cycle pali ponlo lason tak thaksi Bokajan subdivision angkang along setame Balipathar number adarsha along thongnok English High School along sirkep angdeng ke charliao somar kato kabe pangrum pet pen bang pharu isira kre drop ke charli mate a students tumdo la song bong pen nona mat bang sirkep ke praner kep mate 98 school o somara tuma phan pipon long Cycle ki pi kero na mayalong man ke do Karbing Long Autonomous Council MSC sangpi kadom terangpi Sarupathar VDC Chairman Silarson Rongpi Nasing Ronghang Mohesor Bay Thongnong English High School Headmaster Bordili Terang Lapen Thongnong English High School Managing Development Committee mate SMDC Amaipu Jameson Timong Anparta KSA CEC Amaipu SMDC Chunbang atum pendanglok School o somar api apo atum chetongdon Bang solong MSC sangpi kadom terang pipen lo ke chale osomar atum phan lam the ke jai pon ki osomar lo ke chale atum kedam ke bang ke joy ke ji lapen lo ke chale amomar atum school ke dun apora ting pen ke pali din thek ji anparta ingding sirkep ke chale bomatum ke lo ke chale kenang so mate ke chale hin apor chipi onang po lapen ona mat ke sirkep angdeng aphansi pipon chotlo lasi kaprek A class of han pipedet setami ning chipa oinangni athe aningkan kaprek aporahu longpon thuji adun thu MSC sangpi kadom terang pe hin pen non kep angdeng made class 10 asat lang ke tokja tum anaphan arna malong ahir jumi hang pipon thu lapen thu cycle kelong do namo maratum lapen api apo tum pen MSC sangpi kadom terang pi school headmaster Sardili terang KAC CM Dr Tuliram Ronghang Assam CM Dr Himanta Biswa Sharma atumaphan kachoro lamthe pipajir ponthu
regular class yu pawai phan busi tumle mat khalo ko plus chief scheme lagi most probably chief scheme and si law bang an phan of ini pilong ini istiga so to say cycle non at present in 98 wala nagile 98 per pot total 116 apni donon IS office ng alo pichule hai alo isko kilo ko na kitu ko. So how do you feel now you getting that bicycle? Kusala nang ning arong ma. Nang tumorong na alo. Kuno ja. Hello wing de. Teno la cycle pen school bang bu. Nang de. No ne gan class ba. Balipathar pen project terang Karbing Long live. Patumi Paikuni ni Paikre ke thomarni hidipia habaralong ke do Serdihun English High School along library kangpupona jaimek padopon bangso along 20th Battalion CRPF Birla Dipu Civic Action Program pensi kera pajirponlo Alohi Sarpoa Manpen Karbianglong SP Sanjeev Kumar Saikia 20th Battalion CRPF Commandant Swarn Singh Assistant Commandant Ombir Singh Robil Gill, Chief Engineer PWD Susan Singh Pratap Terang, SDPO Bokajan Rustam Raj Brahma, Reverend Dr. Solomon Rongpi, Pastor Reverend Hilson Singnar, Deacon Gobind Tiso, Ex-Army Mohen Rongpi, SGB, Lapen Pinangan Kithe Kidingatum Chetong Dunsi, RDP Dundo. Mai ke pado along lahin ang bong cepacinia por en ponsi manpeng cipi seroilo adon thu school atumpen kilun ke kan paklang ponlo la sob hi kachopapon aluhi Karbianglong Autonomous Council SP Sanjeev Kumar Saikia pen Jasamet 20th Battalion CRPF atuma phan kachoro pajirpon atheke methang asai mate duty law and order kirai pen abat thulake radasai ke klempon bomapot akachoro pajirpon lapen school authority aphantame mesen pen labang so jai mek mate program kibi pon thega pol setame kachoro pajirpon thu Halapu Pastor Reverend Hilson Singh Narpen Setami 20th Battalion CRPF atuma phan kachoro pajirpon laposon school aphan library avarsai kipi ponapot lapen kachetongdon aluhi do ana phan setami kachoro pajirpon thulo The project of the Baptist Church. The school was established in the year 2007 and it's already completed 16 years this year. In the last consecutive 3 years, HDP Dilai area certificate school performance happened to be the best, especially in matriculations. 100%, 10% pass percentage we have. It is because of the hard labor of our teaching staff and also because of your support that the school have come up to this extent. But because of poor infrastructure problem, the student strength is not that much. But however, during the recent year after the post-COVID, we have received some fund from the railway ministry also to construct another 2 buildings, and with the help of the Baptist Church mission fund, we have constructed this new building that is coming behind. Dilai pen Bijoy Rongpi Karbianglong live. Sarupathara rat sai katiki aning ke hangatum anaphan MSc sang pika dom terang pipen phuroya the chili na pen hanjang achili keron pon Lason si patumi phaikuni ni phaikre ke thom arni anarlo por phaikre hini ra achiti ma por malom lakhain ko rahini Sarupathar MSc constituency ka parlo Kretrok Upuling Station atoma pharman MSc sang pika dom terang pia hemalong Karbianglong Autonomous Council Agriculture asai campaign ang ke pali phurui athea chili lapen hanjang achili ake joy pen keron pon Chili keron amayalong Karbianglong Autonomous Council MSc Sangpika Dom Terangpi VDC Chairman Silarson Rongpi Lokhiram Rongpi Maipu Sarupathar Mandal Committee Nasing Ronghang Dun Maipu Sarupathar Mandal Committee atumpen chenglok Ongdung manbeng ke dobang hubang phiatum chetongdon Mayalong ka chetongdon alohi mate man ke do KAC MSc Sangpika Dom Terang piari tengpensi rara tuma phan phuruya thia chili lapen hanjang achili ron ponlo Non sai katiki boma pora hu chili kelong apot kerona tuma phan kacho dengdona rara tumpen kachoro alam the pajirpon
Bolipathar pen project terang Karbi Anglong live. Amar Jiwan adawai kinang ji atumaphan isi birta kemi. Bangso adawai non ke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setami long pon ikji. Ini hanya so itu bangso adawai. Ini dia oke. Itu langkung no ajar adawai doktor atas langlo masa ikom ini lah kita ada. Ini salong helong lo. Amor Jiwan pula bangsa adawai sebelum kan lang tuhan kurusi adawai long anban lo lepas ni andung lo itu kan ang tek dalo langi kecil keturun tak tu kalian kombom lo. Klardak pen kacini jiapan troxy phaiwi hini trok pho phaiwi troxy nerkapalong humri ignon. Phai kuni ni phai kre hiniar ni lang etso club ahin pen chepatir pi ponsi Karbi Anglong ang kangalong nongnam ka chathang klong ahon sere mate lamarjan cheparjana bang phi sarpi ke hai mate kalitang tado bepia phan kachikimo pona jaime kedeng pon Numati constituency ke parlo denaronga hithia dung het kedo lang etso club abitung atuma hin pen chepatir pi ponsi lang etso English LP school ahong chataya long arni kang sampor phai troga por malong pen kalitang sarpi ke hai mate tado bepia phan panong pen melur kai ponsi chikimo ponlo bangso ka chikimo amilur ke kai ponalong Dr. Arjun Ronghang pen pangcheng ponsi lang etso club amai phu Dancing terang pensi kalitang tado bepi mate sarpi ke hai akaya lamo thi hek pen than pajur mi ponsi kachiki mo milur kai ponlo so LP school ahong chetai long mata phela long nili tum daklang so club pen pachura pet akorte don ka chetong I athe ke la puhen lo je ili tum Karbi Anglong nongnam che thang klong ili tum Karbi Anglong asor ke chuir mate lamarjan long kache thangklong sarpi ke haipu alang li ke partang tarik ser ke barni labangso pirthi pen alang li utikang etlo pusi karjulong pen nili tum langat so klap pen mate dak ni tum langat so arat langat so angkang arat atum tami isi sarpi ke hai kai kita Karbi lamarjan ke lang ke ilit nili tum haning nang pathepon mate ning nang parong pon alang linon na bangso apir thelong avelo pupen si nili tum pini ladak langat so LP school laso hong chetaya long nili tum malomso kachikimu pon padopon tado bepi mate sarpi ke hai ili tum kaching honnai sarpi ke hai avelo pupen arjulong pen ili tum ning duk piklo lapen ke sarpi ke hai ke ili tum lamarjan Karbi lamarjan long thek pon long po ba dothui lang la son thoti che parjan thek asar pi ke hai ke dothui lang ke ili tum matha pon pe ba do pusame sarpi ke hai son thot ke parjan thek thelo pusin ili tum munthi dam la pe ning duk pik lo ka do ka we nili tum lo ba Karbi rad do an ke ning duk pen pini nili tum ta dak langet so LP school lo nili tum alang lipan mupon denarong pen bikrom teron Karbi Anglong live Rongmongbe police station ke parlo rongagora sarthi diswa rongalong kedamtang phaikuni ni phaikre hiniarni inut uttam bauri chainong kiviver abang phua phan ingnam achelong kateng khenga jok adimalong amat afran damnang juilo Ningkreng apor nang kele boma jo ingnama jo anta kikreng kikripen thengpi thengprang anta arvo nang chingjui boma sonsi ba bi do anta nang thi bomlo bang sojok marat marenga pi do anta ingnama jo pen rong akungsi nang pate bok bomlo laposona pora hot kedamtang phaikuni ni phaikre hiniarni rongagora habar sarthi diso aronga jo chainong kiviver abang phu uttam bauri anarlo por chainong witang det pen ani kang sampor phai hinira achiti mapor malong chainong ka chepon bo mapor ahut men ingnam achelong ka teng kheng dum dura jok adi malong amat uttam bauri aprandam nang juilo ningkan phokebra pho kalitang uttam bauri arong lake Gohaibari Nogaung district asorpusi Rongmongwe police station OC Amarjyoti Hajarika pen than pachini pon
Isung ke boy dat ahem tu na tumpen sarkar ahin pen asap vet satame compensation ki bipon beja phansi kachuning ri padopon lapen laso ingna machelong kedam tanga poro ho setame anut aphan kateng kheng do piklo lasi achelong aphan pathilot nangpo kali pulote KNP longan plung nangpo athi pini ke alang lisi ko pai ke lang no pen phonang lo setame pena babangke komatong ke phoponi athi school o somaratum arni wangsi kedam ki wangja phanta kaphere meme nang lokoglo busi rapen ningje pon আপোনাৰ 3:45 মানত বাগৰি আইছে ফোন কৰিলে যে এনেকৈ তেনেকৈ আপোনাৰ টিছু গাঁৱত বনৰীয়া মহে এজন মানে চিভিলিয়ানক মাৰি মানে স্পট ডেথ কৰিলে তেওঁলোকৰ মানে এলেকাটো মানুহজনৰ এলেকাটো হ'ল তেওঁলোকৰে কিন্তু যিটো প্লেচ অফ অকাৰেঞ্চ হ'ল সেইটো হ'ল আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ গতিকে লৈ মই মানে মোৰ ষ্টাফ লৈ পেলাই আহি প্লেচত পাই যাম পাই আহি দেখোঁ মানে মানুহজনৰ কমপ্লিট ডেথ দেখা পালোঁ মানুহজনৰ নাম কি নামটো আপোনাৰ উত্তম বাউৰী প্ৰায় আপোনাৰ 46 ইয়াৰ্ছ হ'ব Sojeng dhenta pen lop sing terang Karbi Anglong live Akhiro pajirlo apor kachipi pen birta na kelang tunapot Pini Adap Abirta kelopon si kang toniklo